Good morning lamsogo tinini vlog o, hwnkhe tabuk khe to phung jora ba, hwnkhe ang mai mirok songwi tongo, hwnkhe ang mai mui song phuru ni simi no video no start khlai rwo, hwnkhe phungo hwnkhe tamui songna naikha, hwnkhe kaisa hwnkhe gangla bwtwi khainani bagwi ready khai paijak, hwnkhe tei kaisa hwnkhe dalok songnani bagwi twi boksai rikha, hwnkhe twi tungkha hwnkhe no ang bati o berma najak tongo, hwnkhe berma no hulwi sakiwi rwnai ta, hwnkhe busu rok jahate kubul ya jat twi hinwi, hwnkhe dalok rok songkha hwnkhe amtwi kheno besir bak songjak kugo, hwnkhe dalok bo ready no songnani mungsa khlai tonwi ri rijak ama khlai tonwimani, hwnkhe naidi saki bai mani la amswk khe busu bangmani kirima singsa wngsugwi tongkha. Chwng tabuk khe phungni mairok chaui kamrok paikha, phung jorani kamrok paikha, hwnkhe ani cheraini bupha bo bazaro thana nokhorkha. Bini papa thangkha, bo Champanagar bazaro thango. Hwnkhe salbo tungsukha, tabuk chwraino twirok tukurwi musukrana. Hwnkhe ang sai tongo, ang Rupini kok sai tongo, no Rupini kok da buji khwnai naidi. O, ayang bini chuchui bai thangna hwnwi tongo kha tho. Chalo, chalo. Bini papa hwnkhe to Debbarma, hwnkhe ang khe to Rupini hwnkhe ba. To Rupini kok bai kisa vlog khai naiman. Hwnkhe nokbo khwnai nai pai di. Rupini kok rok, Rupini kok rok bai se ang aswk vlog rok khalai jak jak. O. Hwnkhe tabuk duburni 11ta baji tongkha, khe tabuk bono twirok tukurwi muthukha hwnkhe se nok rok huwan. Tak hwnkhe bono twirok tukurwi paikha, hwnkhe muthunai. Bini papa hwnkhe to bazaro thango, hwnkhe boni chuchui hwnkhe uko kosoi kaimani amno sal tangnani thango ta. Hwnkhe bono tabuk muthukha hwnkhe se ri rok sunai, ja kam tongmani kam khlainai. Amoni pori o bo ulo bachakha hwnkhe diporni mairok charwnai ta. Khe diporni hwnkhe to mai mirok to songna nangya, phungo no songwi paitra. Ani bwsano muthuwi ampori hwnkhe ang bo twirok tukuwi kamrok pai bo bai baksa cherai bai baksa rogwi tongmani muktwi thang paikha, hwnkhe cheraini bupha bazarni phaima se saimaliya hwnkhe ba tabuk khe bwchaui nogo hwnkhe phaimani le oro hwnkhe bo bazar thangwi phaiwi se a bokhorok bai tei mai songwi ri rwo ta, tamo hin abono monikontho da hin amo songwi tongto bahai motom motom wngsukha hwnkhe to chainai le kheno na tini. Amswk thas wngsukha bahai motom motom. Hwnkhe amoni pore hwnkhe to ration ni wngkha dal naharjak ta hwnkhe abono dibba o dai ri rwkha hwnkhe obo wngkha aswk songwi rok le chajakya dal bora rok bisi khlai chajak kugo ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe ani cheraini bupha bazar thangma ba hwnkhe Cerelac bai tubudi hinwi kok kwcharmani ta bono hwnkhe tubui phaikha. Hwnkhe bono teisa chari nai waino chada chana se saimaliya hwnkhe obo wngkha 18 mas ni ta. Hwnkhe mix wngkha fruit ni amo. Hwnkhe tei Amul dudh bo bai twi phaikha koyekta. Hwnkhe bo to gai dudh rok sob chaya hwnkhe Amul dudh rok khe tei kisa misa rok chao ta. Hwnkhe ang bo chao dudh no wngkha tamhin dudh cha rok bo khlai nwngjago ta ang hwnkhe. Tabuk hwnkhe chwng diporni mairok bo chai paikha, hwnkhe mairok chai paiwi tak kisa tiyang nok gantini huklaiwi kisa rest khainai ta. Hwnkhe diporni to chai paikha, phungni chakha, diporni chakha, tabuk teisa horni chawnai hwnkhe tin bela mai chao, tin bela. Tabuk hwnkhe sarikni 3ta, 3:30 omo hai bajiwi tongo, hwnkhe kheto o nokhorwi berai tongmani ang yakcha phuinai rok bo tongo ta naidi aswk khe naithok wngwi tongkha. Tabuk yang digi thanai tongo, yang digi hwnkhe chini rubber bagan rok tei chini mwkhwtwng thaikwthwng kaimani tei rubber machine rok yang tongo ta, thangwi tongo naigrana. Cherai bo thuliya hwnkhe bo diporni masa bo thuliya hwnkhe ba tei boni papa hwnkhe Mandai o thango bwkhwnai bo bwkhwn thango no bai uri bai hwnkhe yang kisa berai laigana hwnwi phaimani. Chwng tabuk hwnkhe himte himte phai sok paikha ama tongmani jagao. Eko oro bari khajak kwrwi da, hwnkhe oro bisingo bo tabuk tongo ta, hwnkhe chwng haplainai. Hwnkhe bono tamo khai tong hwnwi naiphaimani le eko chalno tang bainani se nai tongkha ta. Hwnkhe tei bo oroni o samrokno kisa poriskar khai tongo. Hwnkhe oro hwnkhe rubber machine ni nok, hwnkhe kisa nok kuthuk hai wng thangkha amo. Oro wngkha ha rok lujakni bagwi aro hwnkhe kuthuk hai wng thangkha ta. Hwnkhe tei yango hwnkhe amani wngkha mwkhwtwng kaijak rok hamsaui tongbaikha tabuk to watwi rok bo wngkha ba hwnkhe thaburju tongo hwnkhe tei khokleng rok tongbai o tei kwkhwrang wngwi tongbaikha. Hwnkhe tabuk khai ganani totoi song oro hapmani ta hwnkhe borokni wak rok nai tongo. Eko ama bai amani se ulo paimani tori tongkha borokni wak bo. Khe obo hwnkhe musambi to komla bwthai hai wngwi tongkha naithokmani se. Hwnkhe bahai hwnkha hwnkhe komla haino wngo haiphano musambi sobse ang mane bahai motom chakukha ta komla ni se hwnkhe bwthai bo same to same no komla haino naithok naithok bwthai kwbangma wngwi tongbaikha ta oko. Tabuk hwnkhe tei kaisa mwkhwtwng nugwi ang tongmaliya khakna muchung tongkha ta. Obono hino chwng hwnkhe to badol hino, norok hwnkhe muitu hinkha nana, muitu bubar, chwng hwnkhe to badol bubar hino ta, hwnkhe taro flower da hin amo. Hwnkhe ang taklani chajakya kodomni haini bagwi khagwi nakha, gurok phano chai mano hwnkhe bacha phano chajakgano. So tabuk hwnkhe no thang tongo naidi. Taro leaves flower de han. Abono tubu thangkha. Muya bai gurok chanai. Tei ani bwsano hwnkhe ayang bini mama. Tei naidi ang buini phone kaham bai se video khai tongo. Tubukha ani phone. Ani phone khe camera bo aswk hamya. Hwnkhe nogo thang tongo do. Salto, salto mwkhang jak jak kha. Yang khe naidi bwswk naithok tong yang digi. Tei yang digi bo mai botwi tongo tei yang digi. Ani phone sabo sok phaikha, ang bo tak se berai phaio, yang bo sabo naidi bini mama bai. Yang phone sa tak sok phaio. Khe ang bo tak se nok lama. Ani khe phone se hamli o phone. Guys, nok kisa sapai gadi bo hai phone bo rakhang kaisa no, camera kaham dam kom ni bisingo abo hai ta. Khe yang digi hwnkhe chini nok naidla. Nwng bolong khai tongkha bolong. Hade. Tabuk hwnkhe chini bari o sok phaikha. Hwnkhe do nok je ani nai tongnai rok, je ani video nai tongnai rok nok kisa sapai kadi. Bo bahai phone paikha hwnkhe chano dam kom ni bisingo, mane dam kom ni bisingo bo bahai bo camera kisa kaham mano, jemon 20, 18 20 ni bisingo mannai jat. Hwnkhe ani phone hwnkhe Oppo A76 de wngkha, ahai wngna. Hwnkhe bo bahai phone kwtal nakha khe chana je sari. Ani dum camera hamkha khe se video rok bo khaimani teisa kaham wng bwle. Hamya camera se hamya khe ba video bo khaiya aswk naithok ri maya yang iko nok ayang hwnkhe chuchu songni nok ta. Hwnkhe yang wngkha khe chini nok wngkha yang digi. Hwnkhe ayang hwnkhe chuchu songni nok, borokni nokla teisa chwng phaina nang bwla. Hwnkhe tabuk nogo kasa lai sinai. Tei abono kisa sabai do, bo bahai phone nakha hwnkhe chano dam kom ni bisingo camera kisa kaham wng drop abono. Hwnkhe tamo hinai wide angle gwnang bo hai phone mane bwswkni dam rok go 20 rok, 20 rokni bisingo ma da mano amo hai norok jara sai mannai tongkha comment ni bisingtwi sadi ano. Chini nokni bazaro thangmani ta, Mandai bazaro thangmani bo kam nangwi khe tamo pai twi phaikha mwkhwtwng hwnkhe to mushroom kaisa tubukha, hwnkhe tei kaisa khe chichiri hwnkhe khwna dalok chanai. Khe tabuk khe to sanjak tongkha ba hwnkhe Amul dudh packet kaisa obono khulugwi wngkha lukhlai ri rwkha hwnkhe muthungnai omo bai hwnkhe cheraino kisa Cerelac rok swlamwi charwnai hwnkhe tei ang bo dudh nwngnai ta hwnkhe tini hwnkhe to cha khlai nwngliya. Hwnkhe jora jora o ani cha rok nwngkha hwnkhe tam hin sorir tam hin amo side effect rok wngjago ta muktwi rok maya haini bagwi aswk cha rok bo nwngrakya nwngna muchung phano. Hwnkhe yango hwnkhe gai dudh eko gai dudh hwnkhe cheraino se nwngya hwnkhe ba hwnkhe gai dudh bo nogo paijak tongo hwnkhe tei yango hwnkhe Amul dudh hwnkhe kainwi kainwi no muthungwi to ri paigra kha. Hwnkhe cheraino dudh bo munkha ba, hwnkhe Cerelac tini pai tubumani boni papa hwnkhe kisa swlamwi charigrana. Khe ang bono agi rogo tamhin wngkha mai chaya kho phuru Cerelac chai tongmani jora rogo amswk charijakliya ta bono chao chama tei bono aswk pai charijakliya mai bo daktino charikha bwla bono haini bagwi hwnkhe to tabuk tei kisa pai chariwani chada chana hwnwi tini pai tubukha ta. Hwnkhe dudh bai swlamwi rwkha, hwnkhe haino kwtwi wng tongo, omo chini rok rwna nangya haino kwtwi, hwnkhe twi bai bo khaimano hai bono dudh tongma ba dudh bai no swlamwi rwkha ta bono charwnai. Hwnkhe tabuk khe ang dudh nwngnai, haini bagwi kutung kutung oro cup o lukhlai rwkha, hwnkhe kwchang rok hwnkhe bo nwngwi aram man, mane aram nangya, kutung kutung se nwngna nangjago. Naidi do norokno phunuknai, hwnkhe o fridge yang eko pillar kwrwi da, pillar hwnkhe aro jaga o tongmani se. Hwnkhe abono tiksa ayang norwi ri rwkha, hwnkhe eko moila rok tongkha ta tola o. Hwnkhe ayango hwnkhe tamhin o uklok twi yak rok rohor man bwla hwnkhe bo budu rok sotono hwnkhe ba current rok short wngnai hinwi chwng yago tiksa gana khe ri rwkha ta. Hwnkhe yang hwnkhe amani mai khurjak tongo, obo hwnkhe wakni adar khainani bagwi ta. Hwnkhe norok ani video paithak jora nai tongmani bagwi paiphlai hambai ma rwo. Hwnkhe norok ani logi o haikheno kwrwngwi tongdi. Hwnkhe to ani jora jora views rok phaiya wngkha hwnkhe ang bwkha thwi thango tei vlog rok khaina muchungya. Tophano ang khlaijago ani kam ba hinwi. Hwnkhe to tini ni vlog orono paigranai. Next video malai phirano.